Mwavuze ngo ibihugu rutura biriko bihatira ibihugu bibayabaye ko bitegerezwa gukurikiza uwo mugambi, bitawemeye ko ata mfashanyo bazoronka, barayitwima. Ikibazo ca mbere kijanye na politike mpuzamakungu, aho ibihugu bitunze cyane bisaba ibihugu bikiri mu nzira y'amajambere ko bashyira muri politike z'ibihugu amategeko aho uburenganzira abubakanye kandi basangiye ibitsina. Mbega muri kino gihe leta y'u Burundi ihagaze hehe? Ubona yuko ivyo bihugu mbere bigira biti igihugu kitazoshira mu ngiro iyo politike n'imfashanyo ntituzosubira kubaha. Mwabajije ikijanye n'ibi iri vumwe ry'umugabo n'umugabo ngo barongorane, umugore n'umugore barongorane. Mwavuze ngo ibihugu rutura biriko bihatira ibihugu bibayabaye ko bitegerezwa gukurikiza uwo mugambi, bitawemeye ko ata mfashanyo bazoronka, barayitwima, barayitwima. Ndababwije ukuri, niwaba ushaka kwikwegera umuvumo mu gihugu, uremera ko aba bana bubakana. Muribuka ivyashikiye Sodoma na Gomora? Imana hari igihe itera ikavuga iti jewe, mbe muravyibuka ingene yazanye umwuzure, ingene Sodoma na Gomora vyabaye? Imana harateye igihe iravuga ngo ndicuza kubona nararemye umuntu. Imana yarakuremye, irema umugabo n'umugore kugira ngo bubakane hanyuma barondoke. None iyi se dushaka kuyica? Iyi se y'Imana atari twe twayiremye? Nicyo gituma iki ni kikiri ikibazo mu Burundi. Jewe ku bwanjye ngomba nibaza ko mwene abo bantu tubabonye mu Burundi bari bakwiye kubajana kuri stade bakabatera amabuye, kandi nta gicumuro baba bakoze, ni ibiterasoni. Jewe mbere no kubivuga sindavyumva ko nkwiye no kubivuga, ni ijambo rigoye no gusohora mu kanwa k'Umurundi. Tuzi aho Uburundi bwemera Imana kuva bubaho, bwemera Imana imwe rudende yaremye ijuru n'isi, Imana rurema, Imana itanga vyose, twese tuyemera kuva kuri ba sogokuruza. Ugaca ufata uno munsi ugira uyimanuze ngo wumvirije abo shetani yamaze kwizizira. Ni nkuko rero wombwira ngo mbega shetani n'Imana uhisemwo iki? Je mpisemwo Imana. Ushaka gutora shetani naca aja muri ivyo bihugu abeyo. Ahubwo nibaza ko bamwe mwavuga bahurumbira kuja hanze baba bagiye kwakira iyo migenzo, baraherayo ntibatuzanire, n'uwuri hanze ntazatuzanire. Ico rero nico nokivugako.